part d'une de mes folies. Depuis longtemps, je me vantais de posséder tous les paysages possibles et trouvais dérisoires les célébrités de la peinture et de la poésie moderne. J'aimais les peintures idiotes, dessus de portes, décors, toiles de saltimbanques, enseignes, enluminures populaires, la littérature démodée, latin d'église, livres érotiques sans orthographe, romans de nos aïeuls, contes de fées, petits livres de l'enfance, opéras vieux, refrains niais, rythmes naïfs. Je rêvais croisades, voyages de découverte dont on n'a pas de relation, république sans histoire, guerre de religion étouffée, révolution de mœurs, déplacement de races et de continents. Je croyais à tous les enchantements. J'inventais la couleur des voyelles. A noir, E blanc, I rouge, O bleu, U vert. Je réglais la forme et le mouvement de chaque consonne et, avec des rythmes instinctifs, je me flattais d'inventer un verbe poétique accessible, un jour ou l'autre, à tous les sens. Je réservais la traduction. Ce fut d'abord une étude. J'écrivais des silences, des nuits. Je notais l'inexprimable. Je fixais des vertiges. À 4 heures du matin, l'été, le sommeil d'amour dure encore. Sous les bocages s'évapore l'odeur du soir fêté. Là-bas, dans leur vaste chantier, au soleil des Hespérides, déjà s'agitent, en bras de chemise, les charpentiers. Dans leur désert de mousse, tranquille, ils préparent les lambris précieux où la ville peindra de faux cieux. Oh, pour ces ouvriers charmants, sujets d'un roi de Babylone, Vénus, quitte un instant les amants dont l'âme est en couronne. Ô reine des bergers, porte aux travailleurs l'eau de vie, que leur force soit en paix, en attendant le bain dans la mer à midi. La vieillerie poétique avait une bonne part dans mon alchimie du verbe. Je m'habituais à l'hallucination simple. Je voyais très franchement une mosquée à la place d'une usine, une école de tambour faite par des anges, des calèches sur les routes du ciel, un salon au fond d'un lac, les monstres, les mystères. Un titre de vaudeville dressait des épouvantes devant moi. Puis, j'expliquais mes sophismes magiques avec l'hallucination des mots. Je finis par trouver sacré le désordre de mon esprit. J'étais oisif, en proie à une lourde fièvre. J'enviais la félicité des bêtes, les chenilles qui représentent l'innocence des limbes, les taupes, le sommeil de la virginité. Mon caractère s'aigrissait. Je disais adieu au monde dans d'espèces de romances. Fais patience qu'à jamais j'oublie. Craintes et souffrances aux cieux sont parties et la soif malsaine obscurcit mes veines. Qu'ils viennent le temps dont on s'éprenne. Telle la prairie à l'oubli livrée, grandit et fleurit d'encens et d'ivraie au bourdon farouche des sales mouches. Qu'ils viennent le temps dont on s'éprenne.
Enfin, au bonheur, aux raisons, j'écartai du ciel l'azur qui est du noir, et je vécus étincelle d'or de la lumière nature. De joie, je prenais une expression bouffonne et égarée au possible. Elle est retrouvée. Quoi ? L'éternité. C'est la mer mêlée au soleil. Je devins un opéra fabuleux. Je vis que tous les êtres ont une fatalité de bonheur. L'action n'est pas la vie, mais une façon de gâcher quelque force, un énervement. La morale est la faiblesse de la cervelle. À chaque être, plusieurs autres vies me semblent dues. Ce monsieur ne sait ce qu'il fait. Il est un ange. Cette famille est une nichée de chiens. Devant plusieurs hommes, je causais tout haut avec un moment d'une de leurs autres vies. Ainsi, j'ai aimé un porc. Aucun des sophismes de la folie qu'on enferme, n'a été oublié par moi. Je pourrais les redire tous. Je tiens le système. Ma santé fut menacée. La terreur venait. Je tombais dans des sommeils de plusieurs jours et, levé, je continuais les rêves les plus tristes. J'étais mûr pour le trépas, et par une route de danger, ma faiblesse me menait aux confins du monde et de la Cimérie, patrie de l'ombre et des tourbillons. Je dus voyager, distraire les enchantements assemblés sur mon cerveau. Sur la mer, que j'aimais comme si elle eût dû me laver d'une souillure, je voyais se lever la croix consolatrice. J'avais été damné par l'arc-en-ciel. Le bonheur était ma fatalité, mon remords, mon ver. Ma vie serait toujours trop immense pour être dévouée à la force et à la beauté. Le bonheur, sa dent douce à la mort, m'avertissait au chant du coq dans les plus sombres villes. Ô saison, ô château, quelle âme est sans défaut. Cela s'est passé. Je sais aujourd'hui saluer la beauté.